Къарачай халкъ ёмюрде бла Минги тауну этеклеринде джашаб келеди. Анга шагъатлыкъ этген архив документле, археологланы илму ишлери, бурундан къалгъан юй тюпле, къабырла барла. Мындан алда Хурзукда татар къуллары джашагъан тийреде Тукъум атаны къабырыны оюлгъан кешенеси табылгъан эди. Анга ала джыйылыб, кешенени джангыртхандыла. Башын бурун замандача джабхандыла. Бу ишге айырылыб Магомедни джашы Замир башчылыкъ этиб, хар ким да къолундан келгенча болушлукъ этгенди. Арадан кёб заман озмаса да, ишни толусу бла толтургъандыла. Бюгюн а былайгъа кешенени ачылыууна бу тукъумладан, сора да тышындан къонакъла, Лайпанладан, Бостанладан, Элкъанладан, дагъыда талай тукъумланы келечилери келиб, сейирсиниб къарайдыла. Биз былайда тукъум башчы Татаркъулланы Ильясны чакъырыб, эм да тарихчи Олийни джашы Абдуллах бла имам Исса хаджи бла ушакъ этебиз. Былайда бизни къарт атабыз юйдегиси бла, къарт атабызны аты Тотуркъун болгъанды. Юйдегиси бла аланы къабырларына келгенбиз. Бюгюн бизни бушуу кюнюбюздю. Къарт атабыз бизге дери Малкъарда джашагъанды, Басханда. Анда айтылыб тургъан онглу адамланы бири болгъанды. Басханда Тотуркъунланы тийре, Тотуркъунну тийреси, Тотуркъунну юйю, кёб затла муну аты бла аталгъанла. Мындан барыб Къарча, Къарачайны тамадасы, сыйлы адамы Малкъаргъа джюрюб, экиси тенгликни тутуб тургъанла. Это была первая половина 15 века, 1420-е, 30-е годы. Къарча муну ариуну айтыб алыб келед да, ма былайда джер беред, ма бу джерни. Ма былайда Хурзукдан тебиреб, Учкуланнга баргъынчы дери кёресиз, агъач юйчюкле, топуракъ юйле болгъанды. Кючлю, къаты адам болгъанды. Бай адам болгъанды. Юйюн кёресиз ма бусагъатда. Ол заманлада двухэтажный юй, къызыл къамджал баш юй эди. Артда реставрировать этилгенди. Аллай онглу адам болгъанды. Вот, ол былайда джашаб, ол джанында кесекден барыб къарарбыз, кёрюрбюз. Саулай ёзенни джыйыб, 100 адамгъа неме, межгит ишлегенди. Майна окъу джеринде межгити бюгюн да турад. 100 адамгъа медресе ишлеген. Саулай ёзенни джыйыб, тамадалыкъ этиб тургъан адам болгъанды. Къарча къызын, муну бла тенгликни тутуб, къызын Тотуркъуллагъа береди. Къарчаны къабыры да, къызыны къабыры да бизни территориялада. Табханбыз, барын билебиз. Анга да эсгертме саллыкъбыз, Аллах айтса. Ма аны бла Тотуркъуллары обосноваться этиб, ма былайда джашаб, былайдан джыйылабыз да, атабыз бир, анабыз бир. Эгечлерибиз, къарнашларыбыз бир. Аны бла джыйылыб, чачылыб кетебиз. Бирибиз Джёгетей, бирибиз Мара, бирибиз Акъ-Къала, бирибиз Приградный болад да, джёгетейчиле, марачыла деб, аны ючюн айтылабыз, акъкъалачыла деб. Ансы бир, биз бир атадан, бир анадан туугъанбыз. Бир-бирибизни тутуб, бир-бирибизни сыйыбызны кёрюб джашарча Аллах аллай насыб берсин. Ма бу тёгерекде, ма былайда Тотуркъунну юйдегиси, аланы туудукъларыны кешенесини тёгерегине джыйылыб турабыз да. Аллах ма былайда этилиннген дуаланы, тиленнген тилеклени Аллах къабыл этсин. Кёб джылланы биз былайгъа джетишалмайын, дыгалас эте тура эдик да, ма бюгюн джашла джетишиб, деменгили джашларыбыз ачха-бочха джоюб, ма былайда дуния бла бир зат этгенле да, алагъа да Аллах узакъ ёмюр, насыб джашауну Аллах буюрсун. Амин, амин. Узакъ ёмюрлю болсунла, къуру да муратларына джете турсунла. Ёлгенлерибизни сыйын кёрмеген адам миллет тюйюлбюз да, биз аны эте турабыз да, унутмайыкъ. Ёсген тёлюге кёргюзте турабыз. Къалай джашаргъа керекди бу джарлы къарачай миллетим деб. Ма аны кёргюзте турабыз да, ёсген тёлюбюз да бизни ызыбыздан этген зат, иги затларыбызны бардырыр насыбны Аллах берсин барыбызгъа да. Кешенени тышы, ичи да, таб башы да ташдан этилгенди. Ичинде уа къабыр барды. Аны эртде заманлада ислам динде айтылгъанча, баш джаны кюн батханнга айланыбды. Тотуркъун къалай асыралгъан эсе, алай турады. Аны кешенеси да бек эртде заманладача этилгенди. Тышында да аны тёгерегинде юйдегиси болур кёб тюлдюле, ахлуларыны къабырлары барды. Джашла бек ариу этгендиле. Энди тёгерегине буруу этселе, андан да иги кёрюннюкдю. Бери быллай ишге къараргъа джюреклери къууаныб Учкекенден, Нарсана шахардан, Архыздан, дагъыда республиканы ичинден, тышындан да кёбле келгендиле. Хаджиле бла танышабыз. Атыгъызны, тукъумугъузну бир айтсагъыз. Тотуркъулланы Исса, Учкекенден. Гапполаны Хасан, Тотуркъулланы къызларындан туугъан. Тотуркъунланы Хусей, Архыздан. А сени атынг а къалайды? Гапполадан Имран. Къайдан келгенсе? Нарсанадан. Бу юй мени къарт атамы атасы ишлегенди. Бу юйде кёп заман джашагъанма. Тургъанма, в смысле, гитче заманда. Атам бу юйде туугъан. Сабий заманда хаман бери келсем, былай неме этген эте эдим. Былай кёлюм уллу болуп, анамы къарнашы да былайда Байрамукъларыла, Аракъчыкъда. Алагъа келем, былайгъа, Тотуркъунлагъа келем, немеге, дедушканы уллу къарнашы Абдуллахха. Естественно, къууана болур. Къууана эдинг. И бусагъатда да бу ёзеннге кирсенг да, къуру мен болмазма, любой къарачайлы алай болур. Кёлюнг бир тюрлю болады, башха тюрлю болады. Былай кенг болуп, былай что-то энергетический неме боласа, былай подъём как. Биз Нарсанаданбыз. Джыл сайын ма алайда къарт атабызны джери ма алайдады. Джыл сайын келип, олтуруп, ашап, ичип, неме этип кетебиз былайда. Къачда келсек, алмачыкъларындан джыйып кетебиз былайда. Унутмайбыз джерни. Сен да келемисе бери? Хоу, мени къарт ання Тотуркулова. Мени юйю былайдады. Юйю былайда. Энди ма бу ишни юсюнден да бир-эки сёз айтайыкъ. Да, эм алгъа Уллу Аллахдан тилекле тилерге келгенбиз. Къралыбызгъа тынчлыкъ берсин деп, аны тилейбиз эм алгъа. Сора андан сора дуниясын ауушдургъан адамларыбызны эсибизде тутуп, ма бюгюн болумубузгъа кёре, къарыуубузгъа кёре кешенебизни тюзетип, несин да уллу джашланы, сыйлы джашларыбыз ма бу джумуш, уллу джумушну да этип, 3 айдан артыкъ не ючюн этилиннгенди? Дунияны башында кетмезлик адам джокъду. Къалгъанла, ма бу ёсген тёлюча, нарсаначы болсун, юсгекенчи болсун, керти къарачайчы болсун, бары да къарасынла да, биз этип кетген джумушланы, ол байракъны джерге тюшюрмейин, айландырсынла деп, аны ючюн келгенбиз. Аллах ма бу ёсген тёлюбюзге узакъ ёмюр, насып джашауну буюрсун. Бу ишни керти да ёсюп келген джаш тёлюге тарихин, туугъан джуртун терен билирге уллу магъанасы барды. Биз бурун ата-бабаларыбыздан келген адетлени, тарихибизни сакъламасакъ, кимибиз, къайдан келебиз, къайры барабыз, биллик тюлбюз. 600 джыл болады ма былайда бу кешене сирелгенли. Мындан ары энтда 1000 джылланы сирелсин. Ма былайда бизни ёзенле, ма бу Къарачай ёзенде 55 кешене барды. Кёбюсю оюлгъанды, тас болуп кетгенле да кёпдюле. Ну дагъыда ма биз этгенча кешенелени ызына джарашдырабыз деп, тукъумланы кешенелери, археологла, учёныйле джазгъан 55 кешене барды. Мында Къырымшамхалланы, Дудаланы, хар тукъумда болгъанды ата-бабаларына салыннган кешене. Аны себепли биз да тарихибизни унутмайыкъ, ёсюп келген тёлюге юлгю кёргюзтейик деп джарашдыргъанбыз муну. Бери Къарачайны эски эллеринден джол узакъ болгъаны себепли, Татаркъулланы адамлары да бютеу Къарачай-Черкесиягъа къой эсенг, аны тышына да чачылып джашайдыла. Аны себепли акъырын-акъырын келедиле. Аланы арасында да къуру эр киши, хаджиле болуп къалмай, тиширыуладан да талай адам барды. Аланы арасында сабийле да кёрюнедиле. Бу тукъум джыйылыу тюлдю. Бюгюн ма былайда бизни къарт атабыз Татаркъулну къабырына бурун 14-чю ёмюрде салыннган кешенеси оюлуп тургъанын кёрюп, джашла кеслери ыразылыкълары бла келип, башчылары да Татаркъулланы Замир болуп, хар несин да джарашдырып, кеслери къоллары бла ишлеген джашланы ата-аналары, джууукълары, тенглери, юйдегилери чакъырылып келгендиле, дейди тукъумну башчысы Татаркъулланы Ильяс. Бу кешенени ачайыкъ да, халкъыбызны адамларына, миллетибизге да билдирейик. Джууукъла, тенгле да бардыла. Келсинле да кёрсюнле, джаш тёлю да билсин, дейди. Эсгертмени юсюнден джабыуну алыргъа дунияны юч кере чемпиону, халкъыбызгъа сый-махтау келтирген Татаркъулланы Иссаны джашы Азаматха, эмда джаш спортчу Хусейни джашы Артургъа, сора бюгюнлюкде Украинада спецоперацияны ишин толтуруп, Георгий атлы саугъагъа ие болгъан Рамазанны джашы Рашидге да эркинлик бердиле. Бери къуру эр кишиле болуп къалмай, тиширыу хаджиле да келгендиле. Аланы бири Магометни къызы Зарема къууанып кесини ыразылыгъын билдиреди. Аллах разы болсун, ма бу жашла ма бу затны этип, жаш тёлюге пример болсун деп, неме этген жумушларын, Аллах алагъа да кёп жыл эсенлик, саулукъ берсин. Ата-бабаларыбыз жашагъан жерлеге келгенбиз. Жаш тёлю бир оюм этерле, кёрюрле, билирле къартла жашагъан жерлени деп этгендиле да, Аллах айтса, энди алагъа да бу пример болур. Жыйылыуну бардыргъанла Татаркъулланы Идрис бла Любадыла. Ала кёзюу-кёзюу бла жашланы, къызланы да чакъырып сёз бередиле. Бери Москва шахарны илму академиясыны къуллукъчулары, санагъат устала, археологла, Къарачай-Черкесияны парламентини депутатлары, башха тукъумланы да башчылары, жамагъат-политика къуллукъчула, урунуну ветеранлары, дагъыда башхала келгендиле. Россияны академиясыны илму къуллукъчусу, археолог Къочхарланы Умаргъа сёз бериледи. Традиция возведения таких склепов на Северном Кавказе своими корнями уходит ещё в эпоху бронзы, вплоть до раннего железного века склепы существовали, в основном они были подземные. И уже в 3–4 веках нашей эры и вплоть до 18 века традиция сооружения вот таких вот могильных склепов, она идёт беспрерывно. Кешенеле бек эртделеден, мингле бла жылланы мындан алгъа заманладан бери да ишленедиле. Алай а ма быллай эсгертме кешенеле 11-чи ёмюрден башлап 18-чиге дери Кавказда ишлегендиле. Ол иш бизни регионда, къарачайлылада да барды. Россияны алимлери Кочетков, Тарасов, къарнашла Нарышкинле таулада чыгъып, быллай кешенелеге къарагъандыла, ачыкълагъандыла. Аны тышында да кесибизни алимибиз Бижиланы Ханафи, Малкъардан Мизиланы Исмаил тарихибизге кёп жангылыкъла къошхандыла. Бютеу да къабырлада чачылып тургъан ма быллай кешенелени саны бизни республикада 55-ди дейди. Башха таулу миллетле аллайларын жангыртып, ишлеп сакълагъан этедиле. Биз да быллай кешенелени сакъларгъа керекбиз. Ол тарихди. Жыйылыуда дагъыда кёпле сёлешдиле. Да бюгюн керти уллу бир жаны бла байрамды. Байрам деген бек юлгю, аламат ашхы юлгю этилип, къалгъан тукъумлагъа да, миллетге да юлгю бере турасыз да, бу, аны бла алгъышлайма, биринчиси. Аллах ёлгенлени жандетли этсин, сауланы даулетли этсин, иман бла, дин бла турурча болум берсин. Аллах разы болсун чакъыргъаныгъызгъа. Эм биринчи кесими атым бла къалмай, тукъумуму атындан, Къобанладан уллу жылы салам айтама барыгъызгъа да. Жетген тёлюге да юлгю болуп, белги болуп, тарихигизни юсюнден, Татаркъулланы юсюнден керти белги болуп, тарихин белгили этсе, адам, сабий да тукъумун да анга кёре сюйген этед, журтун сюед, анга кёре къымылдагъаны да, жашагъаны да, адеби, намысы да анга болады. Сора адам кесин ангыласа, терен тарихи болгъан тукъумгъа, атагъа, бабагъа киргенине, кеси ангыласа, анга кёре башына ол ответственностьну анга кёре алады. Эгечлерим, къарнашларым, алай айтсам да, тюз айтама, элкъаллары, тотуркъуллары, лайпанлары бир-бирине жууукъ жетмеген киши къалгъан болмаз. Барыбыз бир-бирибизге жууукъбуз. Бюгюн этилген жумуш бек уллу магъанасы болгъан жумуш этилгенди. Элкъаллары, тотуркъуллары, лайпанлары былайда да хоншу болуп жашагъанла. Жаш тёлюге ма бусагъатда аны айтып, ангылатып, бир-бирибизни сакълап, эслеп жашарча насып берин тилейме. Аллаху Тагъала хоншуну сорады биринчи деп алай айтхан эди, уллу салам тукъумубуздан. Не айтайым, Аллах тукъумугъузну берекетин юсюнден алмасын. Аллах насыбыгъызны, иманыгъызны кёп этсин. Къайдам, уллу да, гитче да тюлдю, адамны адамлыгъындады, игилигиндеди, насыбындады. Аллаху Тагъала не зат игилик бар эсе, барын буюрсун. Аллах разы болсун барыгъызгъа да. 195 жыл мындан алгъа ма бу заманда ачы уруш бара тургъанды Хасаукада. Келигиз, алайда жан берген жашлагъа, бир дуа этейик. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ол дунияларын Аллах джандет этсин. Хасаука уруш бла ма былайда белгили кешене ачыла тургъаны, бири-бирине бир кюннге тюшгенинде, анда, къалай айтайым, айыбы джокъ, ол тарихди бары да. Кешенени ишлеуде, мамматлыкъда кеслерини къыйынларын къошханлагъа тукъумну атындан къартланы бюсюреу къагъытларын бере, уллу саулукъ, эсенлик тежедиле. Бу джашланы юсюнде уллу адамлыкълары болгъанын айтды кешенени ишини аллын тутуб, ахырына дери джетдирген, къолундан келгенча болушлукъ этиб тургъан Татаркъулланы Самир. Гитче заманымда былайгъа кёб келе эдим, Къала Хаджилени Ильяслагъа. Келиб былайда кече да къала эдик, мени къарт анам, Ильясны юй бийчеси, мени къарт анамы тётясы эди. Келе эдик да, былайда ойнай эдик. Сора биз билмей эдик муну кешене болгъанын да. Ууакъ эдик. Келиб ичине къараргъа излесек, Ильяс сюре эди бизни. «Кетигиз былайдан, къая, къабыр барды», — деб ичинде. Биз да къача эдик да, былайда ойнай эдик, былайда неме этиб. Андан сора 91-й джылда былайгъа джыйылыб, биринчи кере джыйылыу башланнганлыкъда, келебиз да былайда, Унух, Тотуркъулланы Унух, Тотуркъулланы Халит, Тотуркъулланы, неме, Манаф, ма, неме, тамадабыз, бусагъатда тукъум тамадабыз да былайда. «Келигиз, былайда биринчи кешенени восстановить этейик», — дейбиз да, «биринчи андан башлайыкъ», — дейбиз. И вот ишлеб тебрейбиз сора. Бир да кёб неме этебиз, айланабыз. Рабочий излеб, таш бла, бу былай таш бла ишлеген адам табалмайын. Айланыб, айланыб, сора табабыз джашны, табыб алыб келиб, кёргюзтюб, ол джаш да къараб, барыб немеде, кешенелеге да къарайбыз, немеде, Къарт-Джуртда кешенеге да къарайбыз. Кешенебизни где-то 1 метр чакълы бир къалыб тура эди джерден фундамент. Ну, аллай бири къалгъаны оюлгъан эди. Немеди. Ма былайда Эльбрусда, ну, джашла, бир 20 джаш келиб, субботник этиб, ариучукъ, сора тёгерегин да ариулайбыз да, сора сала тебрейбиз немени, кешенени. Кесини ма былайда кешенени немеси, ташы, где-то бир 90 проценти кесини ташыды. Башына биз билмей эдик да, къалай этерге да билмейбиз, къалай чыгъаргъа. Кёб сагъыш этиб, кёб турдукъ. Ары да буруб, бери да буруб, къайдам, неме этиб къалыб, оюлуб къалды да, алай болду да, былай болду да деб. Ну, мастерибиз кюнден кюннге ариудан ариу сала, игиден иги сала, былай джарашдыра, джарашдыра, ма бу немеге келтирди, бу формагъа. Ну, къыйынлары кёб кирген джашланы, къыйынлары кирген джашланы айтайым барын да. Бек уллу къыйыны киргенди Хасанны джашы Алини. Ачха бла да, бочха бла да. Андан сора Архызда Хусейни, немеде, Эльбрусну, Тотуркъулланы Хасанны джашыны, Эльбрусну, Шагъабанны, бек аман уллу къыйыны киргенди немени, Нюрчюкню, Тотуркъулланы Мухаммадны джашы Нюрчюкге, Нюрчюкню бир да уллу къыйыны киргенди. Бир Ставропольдан через день джюрюгенча джюрюб тургъанды ма былайгъа. Вот. Биз былайда где-то бир почти полгода чакълы бирни ишлегенбиз. Ол да мандан бери азыкъ да алыб келе эди. Мен хар кюн сайын, мен да Карачаевскден ма бери. Ну, этдик, Аллахны игилигинден, Аллах бла, Аллах болушуб этдик. Бу затланы этдик, неме этдик. Бу бары да керек болгъан зат эди. Къарт атабызны кешенеси оюлуб тура эди да, биз аны восстановить этдик. На будущее поколение, Аллах айтса. Былайда уллу планларыбыз, бир да кёб уллу планларыбыз барды. Ол затланы, Аллах айтса, неме, бир кюнню ичинде тынарыкъ тюйюлдю. Джылла бла бара-бара биз ол планларыбызны тындырырыкъбыз. Былайда миллет джыйыла турур ючюннге бир 50 метр навес да ишлерикбиз, Аллах айтса. Къайдам, кёлюбюзге келген затларыбыз барды. Юйчюкле да салыб, агъач юйчюкле, былайда келе-кете, немеди, база отдыхачыкъ этиб, кесибизни тукъумубуз келиб, кетиб, къайдам, солуб, молодёжь ол сагъатда былайгъа келе башларыкъла. А энди, Аллах айтса, биз ол затланы джарашдырырыкъбыз. Скамейкачыкъла да саллыкъбыз, ариу терекчикле да саллыкъбыз, нарат терекчикле, хар затны джарашдырырыкъбыз, Аллах айтса. 2-3 айны ишлеген джашланы къатларындан кетмей, джангурда, джелде, сууукъду деб къарамай, бригадагъа башчылыкъ этиб, кереклилерин табдырыб тургъан Замирге да уллу бюсюреу этдиле. Ол былайда алкъын иш тохтамагъан. арлакъда 100 адам келиб джума намаз этиб тургъан мекямны хунасы да, аны къатында сабийлени окъутурча медресе да болгъанды, деб ол айтханында, биз Октябрьский элни имамы Татаркъулланы Алибек бла алайлагъа барыб къарадыкъ. Ата джуртубузда турабыз, Хурзукда турабыз. Ма бу юч эл: Учкулан, Хурзук эмда Къарт-Джурт. Ма былайда, ма бу сирелген джерибиз, ма бусагъатда Тотуркъулланы тийреди. Тотуркъулланы тийреди. Сора ма бизни артыбызда, ма былайчыкъда, ма бу былайда тийребизде межгитди. Ма бу межгитди. Бурундан бери межгит болуб тургъанды. Ма кесигиз кёресиз. Былайда бизни миллетибиз, къуру бизни тукъум тюл, ма былайда хоншу тийреледен да, къатыбызда тийре Ахтаулары. Энди биз барыбыз да къарачай бир уллу немеча тургъанбыз, бир уллу юйча тургъанбыз, уллу юйдегича тургъанбыз. Алхамдулилля, миллетибиз деген татлы тургъанбыз. Сора ма былайда джума межгит болгъан, джума къылыннган ма былайда, аны бла да къалмай, ма былайда бери джанында, немебизде, чегибизде, Ахтаулары бла, неме, узакъ бармайын, медресе болгъанды. Сабийлени Къуран окъутургъа юретгенле. Эмда Аллахха къуллукъ этиб, адетибизни тутуб, къартларыбыздан келгенича, биз да бюгюн кюн аны этерге кюрешебиз. Сора аны бла да къалмайын, ма, алхамдулилля, ма бу межгитге да келиб, тарихибизни эсибизге тюшюребиз, Ахмат хаджи. Сагъыш этсек, тамырларыбызды бу бизни. Бизни динибиз, бизни адебибиз, бу бизни тамырыбызды. Ма бу джерлеге, тургъан джерибизге, къайдам, къабырларыбызгъа байлагъан этеди ол бизни. Сора тамбла кюнде сабийле динге бегиселе, сабийле Къуранны окъусала, адебни билселе, аллай бир сабийле иги боллукъдула. Кеслерини тамбла кюнлерине иги, эмда миллетибиз да аллай бир кючлю, къаты, иги боллукъду, адебли боллукъду. Башы къая, тюбю тик болгъан джерде къаллай бир кюч керек болгъан болур эди межгитни да, медресени да ишлерге. Ма аллай уллу сюймекликлери болгъанды динге уллудан башлаб гитчеге дери. Ненча сабий бери джюрюб билим алгъан болур эдиле. Ма былайда медресебиз болгъанды. Ма былайда келиб, ма былайда миллетибизни балачыкълары келиб окъугъан этгенле. Къуран окъургъа юреннгенле, бизни устазларыбыз, къайдам, ата-бабаларыбыз, бизни тукъумдан болсун, башха тукъумладан болсун, келиб ма былайда юретген этгендиле сабийлени Къуран окъургъа эмда адебге, ариу халиге. Аллах буюрса, бара баргъанда ма былай аллында да джазыу салыб, джазма, ма бу бизни ата-бабаларыбыздан къалгъан межгит деб, былай къыйырына да салыб, сора ма бу межгитни былай ичин да джарашдырыб, кириб намаз этеме деген да, кириб намаз этерча, былай сыпат этерге деб, аллай иннетибиз барды, Аллах буюрса. Башын джабмасакъ да, былай хунасы кючлюдю, хар неси да табды. Алай а, былай бизни диннге бурундан бери джюрегибиз байламлы болгъанына бу себебди. Бу шагъатлыкъ этеди. Бек бурундан бери, 13-чю, 14-чю ёмюрден бери биз диннге байланыббыз деб, бу бизге шагъатлыкъ этеди. Ёсюб келген тёлюню спортха да сюймеклиги ата-бабадан келген тутуш, ат юсюнде ойнагъан джашлары да барды бу тукъумну. Татаркъулланы Азамат дунияны юч кере чемпиону болгъанды. Татаркъулланы Мурат бла Имам Алибек да тутушдан алчыла болуб, атларын махтау бла айтдырыб, тукъумларына сый келтиргенди. Бусагъатда да кюрешебиз, ол кесибиз билгенни сабийлеге къояргъа излейбиз. Къайдам, былай къолубуздан келгенча, Аллах айтса, джаш тёлюге берликбиз, юретебиз джаш тёлюню. Аллах айтса, бизден ары да, бизден сора да, артда да чемпионла болургъа Аллах насыб берсин. Бек къууаннганбыз ма бу затны бизге кёргюзтгенлерине, ма бюгюнлюкге дери ма былай джетдиргенлерине, къайдам, ма уллуларыбызгъа Аллах саулукъ берсин, не тюрлю да ма бу къыйынлары келген адамлагъа. Биз да мындан ары ма бу затланы тутуб, ол бизден сора да джаш тёлюге берирге ол иннетибиз барды, Аллах айтса. Татаркъулланы Идрис эртдеден да эл мюлк санагъатда ишлеб келгенди. Бюгюнлюкде да ол ишин къоймагъанды. Быллай джыйылыуланы уа иги ишге санайды. Ёсюб келген тёлю кесини тарихин билирге керекди, дейди. Усыпальница нашего прадеда, его надо восстановить, чтобы вы знали, потом передавали молодому поколению, что наши истоки здесь, чтобы мы не забывали корни. И вот мы как бы выполняем их завет, сегодня восстановили, теперь будем молодому поколению передавать, чтобы они не забывали землю наших предков. Заман тохтаусуз алгъа баргъанлай турады. Ёмюрледен ёмюрлеге дунияла ауушунады. Тарих бетлеге адамла кете барадыла. Алай а аланы этген ишлери, миллетге, жамагъатха игиликлери жашауда ёсюп келген жаш тёлюге къалады. Сразу эм аллын айтып къояйым, тукъум кеси тюзю Тотуркъуллары тюл, Тотуркъулларыды. Къуллары. Вот, къарт атабызны основоположникни аты бла айтылабыз, барыбыз да тукъум. Бир къауум адамларыбыз, бюгюн кёчгенлерибиз да барды тукъумгъа. Бир къауумларыбыз къагъытларын жарашдыра тургъанларыбыз да барды. Барыбыз да кёчсек, ыразы болуп кюреше турабыз бусагъатда ол жумушла бла. Къарт атабыз былайда жашагъан, ма бусагъатда биз тургъан жер къарт атабызны къабыры бла, аны юйдегиси эм бек жууукъ адамла. Бир 20 чакълы, бир 15-20 къабыр барды. Къартла бла келип, 90-чы жыллада да бизге дери къартла бир-бирине айтып баргъанла, ма былайда атабызны жери, атабызны юйю деп. Алайда биз да къартла бла келип, бизге кёргюзтюп, ма биз энди къарт болгъанбыз, мындан ары сиз да жаш тёлюге бере барыгъыз деп, бизге кёргюзтюп, ма бу кешенени да, къабырланы да, была бизни къабырларыбызла деп. Алай этип кёргюзтюп кетген элле да, ала ауушханла, Аллах жаннетли этсин, биз жыйылып, жангы команда къуралып, ма муну эм биринчи ишибиз, оргкомитет решение чыгъарып, къабырладан башлайыкъ, къарт атабызны кешенесин этейик. Кешене кимлеге этилген? Байлагъа, бийлеге, онглу адамлагъа, сыйлы адамлагъа этилген. Сыйлы адам болгъанда, биз да аны сыйын чыгъарайыкъ деп, 6 айны ишлегенбиз ма. 6 айны ишлеп, Аллахха шукур, бюгюн этип, тындырып, ма жыйылып, аны ючюн жыйылып турабыз. Бюгюн жыйылгъан жумушубуз. Бизден сора да жаш адамлагъа да бир да уллу магъанасы барды, бир да уллу сыйы барды. Къарачай миллетни ичинде последний 50-100 жылны ичинде эм биринчи реставрировать биз этгенбиз. Кёп адам келип, сый берип, бизге да уллу алгъыш да этип, былайда ёлгенлерибизге да дуа этип, кетип, жазгъа чыкъгъанлай, весь Къарачай, весь тукъумла биз да этерикбиз деп, ол оноугъа келип, кёп адам звонить этеди, келип къарагъан да этелле, картха да алалла. Мындан ары да хар жыл сайын жыйылгъан этерикбиз, жаш тёлюле, сабийледен, тиширыуладан, къартланы барын жыйып, кёрюп, бир поколенияден бир поколениягъа барып турурча, берилип барырча, билирча, историябыз, къайдан чыкъгъанбыз, не ишлегенбиз, къайда жашагъанбыз деп, ол иннет бла этгенбиз барын да. Бу къабырланы къатында къууанч тюлдю, бу къыйын кюнюбюздю бизни, но этгенибизге къууанабыз, биринчи болгъаныбызгъа да къууанабыз. Саулай миллетни, къарачай тукъумланы ичинде эм биринчи биз этгенбиз да. Сау болсунла этген, ишлеген жашла, бары да. Барысына да ыразыма, ыразылыгъымы билдиреме. Аллахны ыразылыгъын тапсынла жашла, ишлеген жашла. Была бизге келлик тюлле, биз былагъа барлыкъбыз. Баргъан сагъатыбызда бет жарыкълы тюберча Аллах аллай насып берсин. Аллах жатхан жерлерин жумушакъ этсин. Ма бюгюн да тукъумну тёлюсю къарт аталарыны къабырын табып, аны атын да, кесин да сакъларгъа тырмашады. Быллай ишле миллетибизни тарихидиле. Ол а ёсюп келген тёлюню тамалыды. Сау болсунла быллай ишни этгенлеге, биз да уллу мюсюреу этебиз.